Ah. Mama. Very good ka ah. Mm. Puno na? Mama. Puno na siya. Oh, move na here, move na here. Puno na siya. Oh, tulak mo na doon sa likod. Tulak mo na, push. Oh, yan. Very good. Okay, next. Next. Ang galing ah. Are you happy? Happy. Okay, oh, move here na, oh. Move here. Okay, next. Oh, next. Done na yan, done na. Enough na. Dito naman, oh. Dito ka naman maglagay dito, oh. Pag ganito, oh. Yan, here na.